Suara kamu aneh saat direkam. Apakah itu wajar? Sebelumnya kita harus tahu dulu kenapa suara kita pada saat nyanyi dan direkam itu berbeda. Alasannya simpel banget. Alasannya yaitu kita lebih sering mendengarkan suara kita itu lewat tulang tengkorak kita ataupun tulang rahang kita. Yang mana suara yang dihasilkan itu lebih ngebas. Terus gimana dong caranya agar kita tahu suara asli kita? Caranya adalah tutup telinga kamu seperti ini, lalu kamu bunyikan sholawat, maka kamu akan mendengarkan suara asli kamu. Terus gimana dong caranya biar nggak merasa aneh dengan suara sendiri saat direkam? Solusinya adalah kamu harus merekam suara kamu pada saat bernyanyi. Itu agar kamu terbiasa mendengarkan suara yang bukan didengar dari tulang rahang kamu. Gimana? Paham kan? Jangan lupa follow buat dapetin tips vokal dan teknik vokal lainnya.